Cyflymu gan heibio'i Carol, gosod i John Owen a'r Nissan yn ôl at Cyrcwen y le am y croesiad y fan hyn. Yr ergyd gan Evans, o na chi gol! Wel am ergyd! Stevens, y ffefryn yn chyrmanu hi, yn o didog, dwi'n sgorio gol i hawdd. Macona, gadael i'r bel adlamu, a Darren Thomas yn dwy'n y bel oddi arno fo, ac yn sgorio gol ragorol. Cegidfa'n clirio, ond y bel yn syrthio i Danny Andrews, mae mentro Bether ac yn sgorio gol wych i Treffynnon. Mae'r bel yn cael ei rhoi. I do'r hwyd! Fe nath o'n ardderchog i fod yn deg. Dyma Andy Firth, 6 llechen lan yn olynol i'r bwrdd gynt o Rangers. O, dyna chi ergyd a dyna